Qab no noj, qab luag nkauj, noj me thiab yom, no ib leeg noj ib nyuag tais. Noj qhob piaj, noj qhob piaj ua tshais. Nyuj es coj los hu plig no, txhais ti ti ces muab tav coj rau no ces npaj hu plig. Tuaj kawg, tuaj mas. Tsib tuaj. No ces yog peb cov ntxhais cov vauv yog ib tug nyuj, coj tuaj hu niam tais thiab yawm txiv niag plig, ces tab tom npaj hu plig. Ces nyuj nyob rau sab nraum no txhais ti ti ces tseem muab nyuj rau sab nraum no ces tab tom hu plig, cov phooj cov ywg thiab cov niam cov txiv saib sawv daws no ces kuj yog tau dej ib pliag peb hlab tawv nyuj yuav ua cov ob thiaj li tau noj sai na. Rau dej rau no. Tus zaum tim no ces yog kuv txiv, tus hu plig no ces yog peb ib tug hlob, no yog peb ib tug yawg thiab kuv yawg nkawd na. Ces no yog kuv tus niam hluas thiab tus niam laus nkawd ob tug uas yuav yuav nyuj tuaj hu niam tais thiab yawm txiv nkawd plig na. Peb ces muaj peb leeg viv ncaus xwb os. Tus nyuj hu plig ces nyob no. Peb tug cov tub, cov dab laug, cov txiv ntxawm, sawv daws nyob no npaj ua hauj lwm. Hlais nqaij sab tom no los muaj chaw ti ti ces ua noj ib yam no xwb, tsis muaj chaw ua noj li ces nyob ti ti ib yam no. Ces kuj cov neej tsa sawv daws tsom ntsis ntsis rau peb saib. Sab hauv tsev, hauv tsev. No ces yog sab pem kev tsheb no ces rau lub tsev teeb rau ib pliag noj mov pem no, chaw ti ti ces tsis muaj chaw noj mov li ces ib pliag yuav npaj noj mov sab pem no. No ces tsis muaj chaw nrhiav tsheb ces nrhiav tsheb rau ntug kev yam no xwb. Kuv niam lub tsev ces yog lub no na. Ces cov kwv tij neej tsa sawv daws kuj tuaj koom coob coob thiab nyob rau sab hauv tsev tsis muaj chaw hauj lwm nyob pem no ces nyob dai, nyob ze qab kev tsheb li no ces ti ti tshaj plaws. Pab no yog pab ob tug hluas nkauj ib tug muaj txiv lawm. Ces peb ces noj ua haus noj ua haus ces zoo no hnub no tseem ntuj tseem me ntsis los nag no thiab ces los nag tshauv lawm. Ua hauj lwm ua nqaij no, chaw ti ti tshaj plaws li ces ib co ua ib co nyob li no, tsis muaj chaw ua hauj lwm li. Yog lub tsum rau cov laus sawv daws los zaum tham pem. Cov laus ces lawv tuaj zaum no, tus no yog kuv txiv tus no na. Cov laus lawv tuaj zaum no ces cov hluas ua hauj lwm ua noj sab nraum. Tso rau peb saib ua ke. Sab tom tsev loj, tais viv ncaus los tuaj zaum. Ces cov ua zaub ua nqaij los tseem ua ho cov twb npaj hu plig tom ob no ces niam cov txiv sawv daws kuj zaum nyob ntawm no tham pem zom zaws no na. Kuj muaj yawg lawv cov yawg lub txiv ntxawm lawv sawv daws kuj coob kawg nkaus li. Tus puag tus me ab sawv nram no ces kuj yog tus txiv hluas na, tus txiv hluas thiab niam hluas nkawd thiab. Yog ob tug npaj nyuj tuaj ua niam tais thiab yawm txiv nkawd plig rau tus txiv laus thiab niam laus nkawd. Ces coob coob ces ntshoo heev lawm tsis paub hais tias puas hnov zoo li, ua zaum ua zaws thiab xwb. Nqa tsiaj nqa txhuv nqa nyuj tuaj hu niam tais thiab. thiab yawm txiv nkawd plig kom plig los peb ua peb niam peb txiv los nyob ua peb niam peb txiv los zaum ua luag txwj luag laus, ib txhiab tsis muaj mob ib txhis tsis muaj nkeeg. Muaj tub muaj nyab muaj ntxhais muaj vauv, muaj tsiaj muaj txhu los nqeeg los ua plig mas ua plig los nyob hauv vaj hauv tsev. Kuv yog yawg tuaj yeeb yawg Xaiv Kawm os, yawg Nom Hwm os, kuv txiv nrog rau yawg Paj Sawm Ntxawm Vam Lauj, nrog rau kuv yawg lawv sawv daws, kuv txiv ntxawm sawv daws thiab. Ces tab tom los yawg los saib ko taw qaib qhov muag qaib. Tso kem lais saib thiab ntag, peem saib mas. Tso lais, Tab tom los yawg los saib plig. Muab no tshuab, muab tshuab mus mas yawg tias. Muab tshuab los laib. Zoo tshaj plaws li os. Saib yawg kuj tias ko taw qaib tej hauv qaib los zoo kawg li. Luag li no tias niam yuav nug txiv qhuab tsis nug niam hais. Thaum tag mas kom neb cia koj mas neb xa plig rau nkawd niam txiv kiag os. Neb xa plig. Neb hais ua no ib zaug nkhaus nkoo thiab os. Ces neb txais no pas. Seb kuv plig tsis ua neeb ces peb mus qhov xa plig no los mas qhov no kuv xyaum siab na, puas lam tav los. Neb npaj kiag dlua, neb npaj npaj. Npaj tus ua li cas los muaj, ces yog cov kheej na. Pob li pob. Npaj lub paj coj los khi tes na no na. Pob pob heev, pos huab thiab pob thiab ces tsis tshua pom tseeb pes tsawg txiv pub. Cov no ces sam sim sib pab ua hlua tes na, cov no yog cov nyab cov niam hluas cov niam tais sawv daws. No yog peb niam tais thiab. Niam tais koj tuaj los tais? Peb tuaj. Hlab hauv no los? Hlab hauv no los? Tuaj. tod yawm txiv. Peb zaum tod. Koj tiag los? Kuv tau kev hlab na. Los. Soj es npo rau ub phiab thiab na. Phiab, tsis muaj phiab loj li as. Nqa lub phiab ko los npo. Tuaj sab tom no thiab xis. Yuav no cov hau noj xwb los? Ib pliag mam txhoov tej. Tsis hau kuab pes tsawg, yuav rau me ntsis, txhob rau ntau tsis. Tsawg los tub? Tsawg, no tsawg txawb twg? Es cov no tsis au hau. Sab no mas tub. Es cov no muab xuais los? Tiam sis cov no yog cov xuais thiab quav iab los? Nqaij ci ua pob tiag lub qhov roob no mas. Xab phaj nqaij ci ntxim qab kawg. Zov lub qhov cub nqaij ci no na lawm. Ntuj los nag thiab no. Kua txob ntxim qab tshaj plaws. Nqaij. Tsov me nyuam yaus mas coob tshaj plaws. Ntuj. Ntuj los los nag. Cas hnub no peb tseem ua ncaj hnub ntuj los nag no thiab. Tau kev rau tsheb, xab phaj ces zoo yam no. Nkos li nkos xwb. Cov no cov rau xov huaim los? Nqaij hau xwb los? Yog lawv ua twg? Twb tsis pom tsev ne. Ua rau kua sab ko thiaj tau hauj lwm os. Me nyuam yaus mas coob tshaj thiab. Me nyuam yaus thiab cov laus ces coob ib yam nkaus li. Tsom lawm peb saib ua ke. Ua cov rau xov huaim cov no los? Tseem muab nqa pem pem lawm thiab. Ntxuav tes lwm thiab tso. Hnab yas loob tes los? Hnab yas loob tes. Tso ib pob hnab yas. Tsis tau, tias leej twg rau sub los tsis tau ne. Muab cov me, muab cov loj no xwb. Ib poom puas qab? Cov ko yog ob peb, ua txaus. Tshuav ib poom no thiab. Rau ib qho ntxiv rau yom. Muab dab chaw koj tev, tawv tev tsis laib. Khi, yam no loj zog. Txob ua nrov. Ua tau rau ntsev peb nuam. Rau uas tas kuj rau kiag mas, ces muaj dab tsi rau yom. Cov hauj tsis rau koj yom. Cov no yog kawm tshuav nraud kawm. Tiam sis cov ntawd yog tsis tau rau yog no. Cov no ua ib chim mas rau cov ntawd tom qab. Peb tab tom ua ov tiam sis tsis muaj tawv yog no na. Ua nqaij xwb ua tsis laib tawv los ua li. Neb rau tej nyuag txhua los? Neb rau tej nyuag txhua los? Rau no. Koj tsis tau rau yom? Txhob quaj. Qe muaj thiab. Qe. Maiv, lub paj paj nyob twg? Kom lawv nqa los wb paj kiag cov no tau hauv no. Es tshuav cov qe thiab ne. Qe ces npuaj tsuag na. Qe los nqa pem tas tom cov tsheb. Nqa los npuaj tsuag rau. Muaj tshais. Koj xav los ntiv koj kom es muaj ib qho tiaj qab hauv ces thiaj tau saib. Qhov no tsis yog, qhov no yog ua nqaij, tsis muaj tawv, tsis muaj tawv ua nqaij xwb. Tsis tau ua tawv. Tam no hluav taws kuj tu siab tuaj ho cov ua hauj lwm los tu siab thiab. No los kuj tu siab tuaj thiab. Txhab hauv kua ntau ntau no ces. Nyob tas dai tid ne, pom ib hnab dai tid ne. Nyob tas yog tseem nyob tod los yog nyob lub phiab nyob tim no. Pais pais nram teb niam tais mas mas yais. Cov no ua ov xwb. Cov hlab ib txwm lawv ua tsis tau tiav lawv tsis tau hlab. Lam laiv mas. Ub, sab tiag li. Ib pliag mam tso. Ua cas kuv hnab yais yuav tau ib co qe ntau no thiab. Ua looj tes huv no thiab tej muaj neeg xav noj thiab. Mus saib kawg nqaij xwb. Txhob ua muag thiab. Ua, cov dab nam caav li. Laib mas ib pliag mam thaij li hauv laib. Pob pob heev no na, pob pob heev ces rau tom zuaj cov nqaij no yog ua nqaij iab, ua quav iab noj xyaw cov kheej naws tom no no. Ces sawv daws kuj coob kawg li os, kuj zoo siab tshaj plaws sawv daws tuaj koom thiab. Tuaj mus xuas sab nraum zoov seb tau kev. Tab tom no yog cov laus sawv daws zaum tham pem no tiam sis tsis tshua pom tseeb os, zam txim pub, pom plooj plooj pes tsawg, pob pob thiab pos huab thiab pob pa taws thiab ces ib yam no. Tam sim no ces cov phooj ywg nej los caum caum saib peb ua ke os. Tam sim no ces kuj npaj zaub siav zom zaws thiab ces kuj yuav npaj khi tes na yom. Ces kuj tsom tsom rau cov phooj cov ywg cov niam cov txiv, ib tug niam tais ib tug yawm txiv nej kuj rov qab tuaj koom thiab na. Nej kuj tuaj zaum na no, nej mas txhua pluag no nej tuaj tas li li. Ces txiv xyov ab ne. Tuav li, puas nyob saum tsev los? Tsom rau peb saib ua ke, tus niam hluas na. Ces tab tom yuav npaj khi tes. Tau lub rooj khi tes nyob no, sawv daws zoo siab tshaj plaws, cov niam cov txiv cov pog cov yawg sawv daws kuj tuaj koom thiab. Ces kuj sawv daws tab tom yuav los npaj khi tes zom zaws los zoo siab tshaj plaws. Muaj cov niam cov txiv cov pog cov yawg niam tais yawm txiv dab laug niam hlob niam ntxawm sawv daws, niam laus niam hluas txhua leej txhua tus tuaj koom thiab yom. Cov nqaij no tseem tsis tau ua. Tus hlais nqaij no ces kuj yog ib tug pog, peb ib tug pog no ces muaj txhua pluag noj ces yuav tsum tau nws tuaj ua xwb, nws tsis tuaj ces hauj lwm tsis tiav li na. Tus no kuj yog kuv tus niam hluas, tus nram no kuj yog niam hluas, tus sawv sab nram no tus nyab, tus sawv no kuv tus niam laus. Peb ces kuj coob kawg nkaus li. Npaj, peb yuav khi tes no. Rooj plig no ces kuj yog tus niam hluas thiab txiv hluas thiab niam laus thiab txiv laus tuaj npaj, wb ces wb kuj tsis muaj dab tsi pab thiab ces nyiaj txiag txhua yam ces kuj yog ob tug hlob tug yau tag nrho xwb na. Siab tshaj plaws hnub no tuaj koom niam thiab txiv nkawd rooj plig. Peb ces me nyuam coob coob ua zom ua zaws li, qw qw kawg nkaus li. Lub mais no ces thiaj li hnov lus me ntsis, yog ib tug txiv ntxawm. Kuj rub sawv daws los khi hlua ua ke na, zoo siab tshaj plaws.